Sangpi Merelin Tissopi ningkan hini keso kepangji pen ajok choningri pen kerap kachohang pon. Lakhan korapon nilip constituency ka parlo koila matia hawarlong kaniang tia rong amekar Sangpi Merelin Tissopi kensara keso kalong lok pen ajok ningkan hini keso kepangji cecak nangno. Halapu keso dera hem asormate keso dera hem tunatumpen kithan pon atengke ilitum kedo anakia datpen se celangji antat celangno lapen keso kelangji apura lapen keso kelangji pura kedo anakia data cepadoi lap ando bonta keso bang thangnat ke miang thek longpon pedet lasi nonapor nilitum se ka celang thuji aphan thangnara warsaita abedet lasi kanghon kanjin sopen man kedo nilip MSc po petrorong pipen chenglok KAC ke japon CM Dr. Biliram rong hangaphan lapen karbiang long angkang pi ke thekidinga tumto anaphan choningri pen kerap kachohang lapen kuman nening ke me bang pu bang pi jongsi keso der bang pi Merelin Tissopi aphan kerap dunjian ning hangdu lipute abiar ki bipona number long tumri account holder name Peter Terang account number 387452173881 IFSC code SBIN 0009405 Nilip Chuki Halapen Harbaman Rongpi camera person Longlias Terang report Karbiang Long TV9 News Nilimen ke lasonlo nilimen ke Peter Terang ape nili tumarong amen make kanea inti kiri langsung non keso dat bangke kemari lo nili hem sorry lo keso ke nikah ni thom ni dulu pula keso bangke lasonlo ningkan hini ke thom dolo nili tum nili lipu nili inuat matidi anke mithang hem bostu don stame jenong bi phak penceng lo bari bathung penceng lo kado kawean ke padat nangji an bostu sita padat iglaw lo ningkan ke thom an se ke chelang an ke nahokta chichini phiar cha we poni likela mithang bari mithang a humpoti an si chijo thek cholo lapen si chelang ik thek cholo nangke ke do anda avelo no bangke ke do an sita kikreng no bangke kavi thek tik puyat la Nicalang le local MSc fan pene choningri ya kerap la person ke choningri duma nili li tumalong local emi sifan chuniring tungduk seta nili kachi chichini ne lapen nili fan stame chichini ne nangsini ne seta nili kerap lason si chohang tung o lapen dam tung o seta me dam dekte dalo nangli tum ahin pen dak kewang thupo seta me churopar piglo nili phanason kapachini pot nili alangli long kachohang kang tung mate kachorap kerap kachohang kang tung bangel son halo alangli nilitum akisu nang parjang nunte lapen nilitum akisung keso setame nangra pona sonte posi nilining aklong pe alangli phan setame chuning ri parpiglo na so channel pen ka benglong ra phan tame ako choningri tung mane ili ka benglong ra ithe ding atum chingki me sensan atum dupik la sihala tum manangi akera tung ma nili akaprek tum afhan stame tung o atheli tumalong karbiang long hawar long kaching ki mesen mate ning ki mesen ile tumasa CM tuliram rong hang pan stame chuning ring tung o alangli sitame labangso kisu nili phan nang parjang dunji ma mate nang parjang dunji pusi nili ning thepen ang le tumlong chuning ri dum lo